Parlamentu Nasionál konsidera hahalok pesoál migrasaun ne'ebé akontese iha fronteira Batugade fó impaktu ba imajen Estadu Timor-Leste nian. Deputadu husi bankada CNRT, Natalino dos Santos, levanta kestaun ne'e iha plenária Parlamentu Nasionál tersa-feira ne'e, liga ho kazu funsionáriu sivíl servisu imigrasaun nian, ne'ebé deskonfia fasilita sidadaun feto Indonézia ida ho pasaporte mate husik liu de'it ba nia rai orijen. Tuir informasaun ne'ebé virál iha média sosiál, sidadaun Indonézia ne'e hela iha Timor ho pasaporte mate, nune'e bainhira sidadaun ne'e fila fali ba nia rain, liuhusi fronteira Batugade, pesoál migrasaun ho inisiál OP ne'e husik liu de'it feto Indonézia ne'e, sein selu multa, tuir lei imigrasaun ne'ebé iha. Nune'e deputadu Natalino konsidera hahalok ida-ne'e prejudika ba imajen Estadu Timor-Leste, tanba ne'e nia husu parte governu atu reativa alterasaun lei imigrasaun nian, hodi aplika fali. Aleinde ne'e, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e husu ba Ministériu Interiór, liuliu ba Servisu Imigrasaun, atu halo investigasaun ba kazu refere, buka tuir faktu sira, no garante verasidade informasaun kona-ba akontesimentu ne'e. Fazer a declaração com língua portuguesa. Tem um assunto importante que quero levantar nesta Casa Magna sobre o acontecimento na fronteira Batugade. Por isso, eu sugeri ao governo para regressar a fazer a alteração da lei de imigração e asilo. Porque o acontecimento prejudica a imagem do Estado Timor-Leste. Porque o estrangeiro que visita os nossos países ultrapassa o visto e quando quer regressar ao país de origem, o agente de imigração tem que aplicar as regras, a lei que existe. O artigo 141, Lei número 11 de 2017. Mas o agente de imigração não aplica as regras e depois fazer asneiras com os visitantes ou estrangeiros. E depois o estrangeiro gravou e publica. E agora vai prejudicar a imagem do Estado. Por isso pede ao Ministério Interior, ou seja, a Imigração, para fazer a investigação e procurar a factos e veracidade da informação. Também solicito à Comissão B, a Comissão de Negócios Estrangeiros, Defesa e Segurança, para fazer imediata a fiscalização ao terreno para procurar factos, porque este acontecimento, eu lamento, porque na fronteira, se isto acontecer, não é, vai prejudicar e, como Estado de Direito Democrático, o Estado soberano, não pode ser acontecer. Por isso, pede ao governo para fazer alterações à lei de imigração e pede ao ministério competente, à Comissão B, para tomar atenção a este acontecimento. Segundo, quero levantar o No daudaun ne'e, Servisu Imigrasaun kria ona ekipa investigasaun ne'ebé sei investiga ba kazu refere. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.